halo hela projetu reabilitasaun estrada diresaun Malau ba iha Iralere, ami kompañia Bere Is Back, ami maka kona dalan ida ne'ebé iha Nunumalau ba Iralere. Alende ida-ne'e, atividade servisu ida ne'ebé iha site ne'ebá agora la'o hela. Maibé buat ida ne'ebé impede ami ne'e mak dalan, tanba ne'e ami hili desizaun atu halo manutensaun ba dalan sira ne'ebé husi Nunumalau rasik to'o iha Kampung Baru. Antes ne'e dalan iha hela maibé tanba kauza husi klima, nune'e estraga hotu dalan sira-ne'e. Ho ida-ne'e maka ami ohin, ami deside, ami foti rai iha komunidade sira-nia iha Nahasaka, atu mai aterru tiha sira-ne'e para ami-nia asesu bele ba to'o iha ne'ebá. Ami pesoalmente, se ami ko'alia husi parte kompañia ninian ka empreza ninian, ezatamente presiza tenke tau projetu emerjénsia ruma atu nune'e ami halo servisu ida-ne'e ho modelu emerjénsia. Se voluntáriu de'it modelu hanesan ne'e, dala ruma iha ne'ebá ami uza orsamentu ida Daywork Labor nian, maibé servisu ida hanesan ne'e over liu tiha fali husi servisu ida Daywork Labor nian. Tanba ne'e ami nafatin iha espíritu ida ne'ebé ba nasionalizmu ba ami-nia rai. Kompañia Bere Is rasik eziste iha rai Uatulari, munisípiu Viqueque, nia rasik sai na'in ba iha rai ida-ne'e, tanba ne'e nia nafatin iha espíritu nasionalizmu ba nia rai, entaun nia agora daudaun halo servisu ida-ne'e ho voluntariamente. Se ajuda komunidade ezatamente tanba iha ne'e iha besik komunidade sira-nia leet, nune'e ezatamente ajuda komunidade sira-nia atividade loroloron. Durante ne'e, buat ida ne'ebé sai tendénsia ba ami ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan, udan boot, klima ne'e husi natureza ita rekoñese, maibé dalan sira-ne'e mak impede tiha ami-nia servisu iha site Nunumalau ba Iralere nian. Tanba ne'e ami prefere, ami ohin foti inisiativa ida-ne'e hakarak aterru tiha hotu dalan sira-ne'e, nune'e para ami-nia asesu ba iha lokasi bele di'ak, atu nune'e atinje objetivu ne'ebé maka Estadu fó mai ami atu halo estrada ne'ebé iha ne'ebá bele hotu tuir ninia tarjetu ne'ebé maka iha tiha ona. Ami halo uluk mai duni iha ne'e sira, nune'e mós ida husi Kaikassabu ba to'o iha Besouro tanba ami-nia sasán, materiál, liuliu materiál sira non fabrikadu, liuliu rai-henek, ami foti iha mota Metawa'i. Tanba ne'e ami halo uluk Daywork Labor ne'e, ami halo husi Nunumalau ba to'o iha Besouro. Depois de ida-ne'e tiha hotu, ami-nia fatuk foti fali husi mota Bebui. Entaun ami kontinua nafatin halo atividade servisu Daywork Labor ne'e husi Kaikassabu ba kontinua to'o iha mota Bebui. Se ba oin, aat ida ne'ebé ita haree tuir ninia kuantidade. Kuandu nia aat maka'as liu, ezatamente ami tenke halo pedidu ruma ba iha parte Obras Públikas munisípiu, atu nune'e sira tenke mai iha lokasi haree tiha lai, depois maka sira halo analizasaun ba iha risku sira-ne'e rasik. Se sira halo analizasaun maka ami bele kaer ba iha projetu emerjénsia, se sira fó despaxu ami halo servisu. Rezisténsia para prontu atu serví ba ninia rai rasik. Ne'e mós la saida be la sufisiente ba ami. Hanesan ne'e ami mós hakarak halo di'ak tiha, husu ba governu sira para mai halo di'ak tiha ba be hodi ema sira be transporte la'o tun la'o sa'e, fó an sasán ami bele hola. Metin hela de'it ne'e. Ida-ne'e batan ida kraik. Pas difikulta ba be produtu lokál sira. Ami atu lori sai sasán balu, hanesan be ospitál, atu be hanesan ema isin-rua, atu lori sai lalais, ne'e mós araska. Ambulánsia sa'e mai lalika.